Ko Charlie Kesha tōku ingoa, ā, he Kahungunu, he Rangitāne, he Ngāpuhi, he Tūhoe anō hoki. Ko te uho, ko te iho matua o te kaupapa i kōwhiria e au, ā, e whai hua ai au me takahi tikanga, ā, e hāngai pū ana ki ngā mahi a ōku tīpuna i te wā i a rātou. Nā rātou tonu te ara i para, ā, ngā tikanga i takahi, kia aha hoki, ā, kia whai hua ai ahau, kia whai reo ai ahau, ā, kia whai hua ai ngā whakareanga i ēnei tau nui whakaharahara. He hua noa au o ngā whakapaunga kaha, o ngā whakahekenga werawera a te momo i a Pāpā Pita, i a Nanny Bev, ā, i a Te Heikōkō, i a Nanny Aroha anō hoki. Tēnei mea te māngai, āe, ko koe te waha, Ko koe te kaikōrero, te pūkōrero o tō iwi. Ā, he aha e kīia ai koe he mātanga ki tērā? E kare mā, mā tō iwi tonu koe e tohu, mā tō marae koe e tohu, mā tō hapori koe e tohu, mā ō pakeke koe e tohu. Nā reira, koirā ki a au, ā, te whakamārama o tēnei mea te māngai. Me tū rangatira, me tū pakari hei reikura mō tō iwi.